Angin kencang yang terjadi di kawasan DKI Jakarta turut berimbas pada aktivitas orang-orang pada Sabtu, tanggal 5 Maret tahun 2022 ini. Salah satunya adalah robohnya tenda pernikahan yang berlangsung di Jalan Haji Saili, Kemanggisan, Palmerah, Jakarta Barat. Informasi tersebut dibagikan oleh akun Instagram @merekamjakarta melalui unggahan video berdurasi 54 detik. Terlihat orang-orang yang berada di hajatan tersebut membubarkan diri lantaran tenda roboh imbas angin kencang. Tamu pernikahan yang rata-rata adalah ibu-ibu sampai mengucapkan istighfar lantaran tenda roboh dan membubarkan acara. Belum diketahui secara pasti apakah ada korban luka dalam insiden tersebut. Hujan disertai angin kencang yang terjadi di kawasan ibu kota juga menumbangkan sejumlah pohon. Merujuk pada laporan BPBD DKI Jakarta via Twitter, setidaknya ada 8 pohon yang tumbang. Dari jumlah tersebut, 4 pohon yang tumbang itu berada di kawasan Jakarta Selatan. Hal itu terjadi di kawasan Pasar Minggu, Cipete, Kebayoran Baru, hingga Jagakarsa sekitar pukul 12 hingga pukul 14 waktu Indonesia Barat. Kejadian serupa imbas angin kencang disertai hujan juga terjadi di Jakarta Timur. Total ada 2 titik yang mencakup wilayah Cibubur dan Matraman. Kemudian di kawasan Jakarta Utara terjadi 3 insiden pohon tumbang. Peristiwa itu terjadi di Tanjung Priuk, Cilincing, dan Kelapa Gading. Laporan BPBD DKI Jakarta, tidak ada korban jiwa akibat kejadian tersebut. Pohon tumbang hanya merusak sebuah gudang logistik milik perusahaan jasa antar di Cilandak, Jakarta Selatan. Pak, tolongin Pak, dalam Pak. Lihat Pak, dalam Pak.